Ay, angat mo na. Angat. Yan. Release luway-luway. Let's go. Ay, maintain mo ning arog kani yung dalagan lang. 105. Uy, may lettuce. Wow. Hydroponics. Diretso. Diretso. Duman kita masiko sa ano. Ay, di man na. Pwede na yan dyan. Mamili yung mga tao. Sige. Pwede na. Iyo, sige. Tansyahan na dyan ang pagmanibela mo. Yan. Kaipuhan kong mag-gas. Dai na siya nag-aandar. Ayun. Kaya naman pala. Oh, bawi. Mag-gas ka. Basta ang style mo digdi, pag nag-gas ka, balik lang sa preno. Dai mo i-steady ang bitis. Pero ngunyan, okay man baga, ano, mababa man. O, kuanon mo lang yan, ano. Hindi ka dyan sa may auto. Gilid-gilid mo na naman kadikit pa. Yan. Kadikit pa. Yan. Pero may kang clearance sa auto. Balik na. Luway-luway lang. Paarog ka lang dyan, oh. Yan. Nakukuha mo na ang pag-ano kang manibela. Dikit pa. Dikit pa ang practice. Ha? Sarong semana, pwede na mag-drive sa tinampo. Tinampo na ba gani? O, pag masiko ka digdi, ang ano mo kaya dapat maarog ka kaya kadikit, tapos saka ka maarog ka. Bakong arog ka ni. Makuha kang arog kan sa tahaw, tapos saka ka mapaarog ka ni. Wait. Yan. Okay na ni. Okay na ni pwesto mong ini. Okay, tapos, pero alalay kang preno. Alalay ning preno. Yan, tapos sige. Yan. Okay. Yan, bawi, bawi. Okay, sige pa. Yan. Okay, bawi. Yan. Oh, pababa ni. Alalay preno. Ta maigdi kita. Alalay preno, giraray. Sige, wala. Okay. Oh, diyan na kita lagi sa bago. Paid, pasain. Paidi kita. Ay, duman kaya may lubak kayang hararumon duman. Iyo, igdi na kita. Maagi na naman kita duman sa itong hararumon lubak. Pag arog kayan minsan hararumon ang lubak, biglang na, ano ang manibela. Ayun, naghihiro. Kaya dapat makusog din ang kapot mo. Sige lang, basta alalay lang ang preno. Oh, yan na. Bah! Magkampi ka duman kadikit, maarog kita kani. Di mo ni pagbiglaon digdi. Yan. Na, tapos paarog kita kani. Sige. Yan, sige. Pero may ararom. Sige lang. Magas ka garo. Hindi, kaya na. Sige lang, alat lang. Iyo pa, kaya pa. Diyan ka na magas. Ayan lang, oh. Gas na. Luway-luway lang, ha. Sige, gas. Alat may bike. Paagihan mo na yan. Sige. Gas. Sige, tansya, tansya, hanggang maghiro. Sige. May motor. Sige, paagihan naman na yan. Sige. Sige lang. Feeling ko, tinataumakan ko, pero dai. Pag arog yan, kagan mo pang kadikit. Basta, tansyahon mong maray na dai mo may arog itong sa bagong rrrr. O, sige, sige. Balik sa preno. Yun na baga. Digdi ka na, pasiring na kita digdi. Balik. Yan. Pasain na. Diretso mo. Pero pag-abot dyan, mailing ka na dyan kung igwa man nag-aarayang auto, luway-luway. Sige. Pag mayo, sige lang. Ay, luway. Sige, sige. Oh. Sige lang. Sige, hindi ka lang. Kaalalay ka man sa preno. Sige. Ayan, intersection yan, ha. Pag aram mo ang intersection, automatic, maminor ka kaya dyan or stop. Arog kaya nag-aadal pa lang kita, stop muna kita digdi sa may intersection na niyo. Iilingon ta ngunyan kung may auto. Sige, preno. Tapos magkampi ka na dyan kadikit. Kaya may auto baga dyan sa inot, ano. Iling ka dyan sa side mirror. Kung igwa sa likod, mayo, diretso. Sige, o, kampi ka na dyan. Yan, yan, diretso lang. O, intersection, minor. Kung kaipuhan magpundo, pundo. Kung mayo man, diretso lang, luway-luway. Okay. Tapos mawala kita. Ayo. Ano ni? Full 90 degrees ni. Alalay preno. Digdi kita paarog yan. Sige, alalay preno muna. May ibo na. Preno. Si ano na naman eh. Sige, alat lang para kayo na may mga motor, oh. Kadakulon. Pangalan yan sa inyo. Diyan, sa Caceres. O, sige, alat lang. O, ano man ang guma mo, paarugon mo na kayan. Naghihiro yan. Ay, ito. Ayun, sige, oh, sige. Butas. Okay lang yan. Sige. Tapos, yun po. Ayun, kung ano na yun, dyan ang tao kayan. Hindi ka pa kagilid, ito may mga kahoy. Eh, pero may truck din. Tahawon mo, yun siya, tahawon mo lang siya, oh. Balik. Pag nailing mo na nagdudukot ka na dyan, or dyan sa gilid, itatahaw mo, balik, paigdi. May motor sa likod. O, igdi ka, igdi ka. Ay, alat la, alat la. Hindi ka na maghiro. Alalay sa preno. O, maigdi ka, maigdi ka sa may parteng ini. Tapos diretso kita. Sige. Sige, diretso dyan, ah. Luwas na yan, simple na yan. Ano ni, humanay, please. May kakanan. Baba man. CR. May CR. May ido. May motor. Gigilid ka. Pasiring dyan. Di ka mag-ano dyan, ta kung may magluwas dyan bigla, di lang kita kanya. Paano ning ido? Sige lang, maali man yan pag nahiling ka kaya. Be, be, gilid. Sige. Tayo niya ako nainutan. Businahan mo kadikit. Bestie ko. Ayun na, tama na yan. Maali naman lang yan dyan. Digdi ka man na. Oh, digdi, stop mo na yun. Oh, may motor pati nag-aaragi ko. Stop. Ang pag nag-i-stop ka, tagilid ba kitang arog ka na? Eh, arog mo kani kadikit. Abanding kadikit, stop. Stop. Yun na.